Ibá RAC News. Aijja 4 tarík Februari 2015 buidbaror hóbor. Añí Nur Muhammad Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RAC News ottú Rohingya hóboror surki. Aikkafor Mog, duizon mara giyé, 13 zon hospitalot. Mongdur mazé shooting saikor bahana loi thiañ usul gorér. RNC News ottú Rohingya hóboror tofsil. Goto 27 tarík Januari 2015t Arkanor fuge ar doine Tongur mazé ze Mog ókkol ekkán fosad óil, híyanor mazé Aikkafor Mog duizon mara giyé ar 13 zon ehón ehón Aikkafor hospitalor mazé loi aiccé. Dusra nomboror hotá óilde, ehón ehón Aikkafor kolejor mazé Tongu Me Aung Tanduer ze fuainnún niki forér, hítarar uore Aikkafor Mog ókkole maiddór cúru goijjé. Hítarar motorsaikel wagera báñgi felar, gari wagera báñgi felar, rumottí neilto noder. Aikkafor Mog ókkole hoódde, añárar Aikkafor Mog ziín niki Tongur mazé giíl hítararé tuáñra Tongur Mog ókkole bicí beizzoti goijjó, bicí maiddór goijjó. Hátta ke duizon mori giyói, híyanor añára dabi dawa sai. Leháza en hoiyóre Aikkafor Mog ókkole gangor Mogoré mara dóra cúru goijjé. Mongdur uttore ar doine zedún niki ógotha ókkol asé, éçe bútore beci issá ógotha ókkole manúicottú zobordosti gorí thiañ ókkol usul gorér saikor bahana di diyóre. Ab aziya Arkanor bútotti kessú maincé ekkán zoruri hóbor diyé dé, hóbor gán óilde ói tamam ógotha ókkolóre bicí dilor sáte aros gorér, adoror sáte, muhábbotor sáte e hotán hoódde, tuáñra mozolum Rohingya ókkolóttu thiañ luwa bon goró. Hókumotor dipartmente zedún noló tuáñra yáttu aró bec loibólla cíkai di diyóre, ze thiañgún usul gorór, tuáñra híin luwa bon goró. Zodi ki bon nogoró dóile, tuáñrar fuain yetim óibo de yíanolla tuáñra toiyar ói zogói. Tuáñrar bibiyain rari óibo de e hotánor entezar goró. E hóborgán aziya Arkanor bútottu RNC Newsor mazé foóñsaiye. Hétolla Arkanor bútore asé dé ógotha báiyaindóre hás gorí RNCr torfóttu hoó zadde, tuáñra gorib ókkolóttu thiañ luwa yían bon gorí félo. Tuáñrare bicí adoror sáte hoór, tuáñrar báiyain ziín niki Arkanor bútore asé iíne. Noóile tuáñrar hálotore hóraf dehá zar. Allataala tuáñra beggúnoré thiañ luwattú basi táibolla toufik douk.